We praise God and we thank God for a wonderful time, and we believe God is going to use us mightily today. Amen. Welcome to the house of God. Exodus chapter number 1, verse number 15 to 21. Somebody read for us, please, so that we teach something powerful and profound today. Good Lord, help us here. Exodus chapter 1 verse 15. Inkosi yaseGibhithe yakhuluma kubabelethisi bamaHebherukazi. Igama lomunye wabo linguShifira, elomunye linguPhuwa. 16. Yathi, nxa nibelethisa amaHebherukazi niwabona esesihlalweni sokubeletha, uma kuyindodana anoyibulala, kepha kuyindodakazi iza kuphila. Kodwa ababelethisi bamesaba uNkulunkulu, abenzanga njengalokho yasho kuyo inkosi yaseGibhithe, basindisa abafana. Verse 18. Inkosi yaseGibhithe yayisibiza ababelethisi, yathi kubo, Nenzeleni lokhu, nasindisa abafana na? Verse 19. Ababelethisi bathi kuFaro, kungokuba amaHebherukazi angenjenge baseGibhithe, anamandla, abeletha engakafiki umbelethisi kuwo. 20. UNkulunkulu wabenzela ababelethisi okuhle, abantu banda, baba baningi kakhulu. 21. Kwathi ngokuba ababelethisi bamesaba uNkulunkulu, wabavusela imizi. Verse 22. UFaro wayesebayala abantu bakhe bonke, ethi, bonke abafana abazalwayo anobaphonsa emifuleni, kepha amantombazana niwasindise onke. Hallelujah. Bathi ngoba sesaba uNkulunkulu. Amen. Ngoba sesaba uNkulunkulu. Amen. One of the greatest things ngithole mangifunda le verse ukuthi abanye abantu bamesaba uNkulunkulu. Abanye abantu bamesaba uNkulunkulu. And kungumthandazo wami ukuthi we can raise a church that still fears God, a church that still loves God, a church that still sees God as a great king, Sanbon. So now in the book of first, actually Exodus chapter number 1, si-introducelwa into enamandla yababelethisi ababili who played a major role in preserving and protecting a generation. Ababelethisi ababili, oShifra kanye noPua, bantu abanamandla okupreserve igeneration, protecta igeneration. Njengoba nje sesiyisonga inyanga yabomama, okunye ngifuna ukuthi size nako yiko nje ukuthi sidinga abomama who will protect the next generation. Sidinga abantu besifazane who will protect the next generation. Sidinga abantu besifazane who will protect ingane zethu ezisazalwa noma ingane evele sekutholakala ukuthi zizelwe, kodwa bayikhulise ngendlela efanele. Into esesiyibone kulamalanga ukuthi sebancane omama abavikela abantwana, kodwa liyanda ibandla lababulali kubantu besifazane. Bayafa abantwana ezandleni zabantu besifazane. We have noticed it and we have seen it, even statistics ayakusho lokho. So sithandazela ibandla labomama who will protect abantwana abancane, who will cry, weep, pray for abantwana abancane, because every person who is a deliverer, who is a savior, who is a leader, who is a king, started as a helpless soul, started as umuntu omncane who needs a protector, who needs protection. I pray that God raises women even in this church who will become protectors of the next generation. It is my prayer that God raise women even in our generation who will not only pray for wealth, riches, money, power, But also women who will pray for discernment, pray for integrity, pray for character, pray for the next generation. uNkulunkulu angasiphakamiseli abantu abazoba nemali kuphela, abantu abazoba namandla kuphela, kodwa bangeke bakhone ukuyivikela le generation aya elapha eback seat. The battle before manifestation, before kube nento enkulu kuba nomsindo omkhulu, before kube nabantu abakhulu kuba nomsindo omkhulu, before kube nemove kaNkulunkulu endaweni kuba nomsindo omkhulu, before uNkulunkulu araise umuntu onamandla endaweni kuba nomsindo omkhulu, before kuvele into ekhanyisayo kuba nobumnyama obugcwala leyo ndawo, before kube ne change endaweni kuba ne shaking of every foundation that withstood other fights and other shakings and earthquakes. Before kuvele ileader kuyovela abantu who will fight against leadership. Before kuvele abantu who will start something new kuyovela abantu abalwa nento emile, so that laba abacabanga ukwakha into noma ukumela into thizeni baphelelwe ngamandla basacabanga ukuqala. Nikhona kodwa? The battle before manifestation. Some battles are begin in the realm of the invisible or the invisible realm before they are seen in the visible realm. Some realm, actually some battles start fighting ezinye izinto zisasengakabonakali, zilwa nento encane nezinto ezincane. Simede namhlanje ngoba si survive izimpi sisasebancane size sibe la sikhona namhlanje. Pharaoh was targeting abantwana bamaHebheru basasebancane, which is something we're seeing even right now. If they raid schools now, kuphuma ibhamu, kuphuma amaphanga, kuphuma amazembe, kuphuma amangejazembe, kuphuma yonke into ongakuyicabange ezisilimaza. Why? The devil is targeting abantwana abancane. He is attacking them at a very young age. They understood uFaro makalwa nabo ukuthi the easiest way to destroy a future before it develop or before it manifests, you must make sure that you destroy whatsoever and whosoever carries the future before they understand language, before they understand strength, before they understand influence, before they understand resistance. Yilwa nabo basesebancane. Sothi uFaro wayelwa nama future leaders, which is what we're seeing now. Kunabantu abalwa ama future leaders. Sibona abantu abancane nje nabantwana bangasavele emasontweni, hayi ngoba asikhona ukuza nabo, hayi ngoba nangama Sundays asikhona ukuza nabo. Kunalento ethi bona abakafaneli ukwazi ngoJesu okwamanje, kanti isikhathi esi-right ukwazana noNkulunkulu usengakazi next, ngoba the most bashiye ekhaya, the more uSathana abafundisi, the more singezi nabo esontweni, the more ama movie iHollywood iba uNkulunkulu wabo, the more abamakhelwane abangakayi esontweni baba abafundisi babo, the more bantu abangasonta bahlala ekhaya baba abashumayeli babo. Uyothi lo mntwana sekana 12 sekazongena u-teenage stage, aku-puberty stage. Into ezowenzeka ukuthi uyothi makathi akaye, mawuthi akaye esontweni, athi angiyazi leyo ndlela. Nako bathi mfundise asesemncane so that masekamdala. Proverbs 12, Ezra 22 verse number 6: fundisa umntwana ngendlela engiyo asesemncane so that masekamdala ahambe ngayo, angaphumi futhi angasuki kuyo. But thina singabazalwane beyinsuku zokugcina ekufuna ukuthi sifundiseke ngokulanda abantwana, sifundisane ngokuletha abantwana esontweni, sifundisane ngokusonta nabantu bethu, sibafundisa abantu bethu indlela yokukholwa, indlela yokukhonza. Njengoba nje izikole zingenawo nama assembly, akusathandazwa ekuseni, akusahlanganyelwa, kunawo nama scripture unions nokuhlanganwa kuthandazwe, kube nabo SU esikolweni, kuyahlanganwa, kuyathandazwa, kuyakhonzwa. Labantu bafunda ukukholwa basesebancane, angakutholi ukukholwa sekamdala. uFaro ubusy uzama ukuyishaya lento from the very young age. In the book of Matthew chapter number 12 verse number 4 to 5, siyezwa ukuthi noJesu wahlaseleka sasemncane. Even Matthew chapter number 2 said the same thing and Luke said the same thing also. Siyezwa ukuthi noJesu wahlaseleka sasenganani, asesemncane. So the enemy attacks everything isaseyincane. Mayisasombuluka, usathane uyayishaya. Ngakho izimpi nezitha zomuntu osaqathuza ekukholweni, noma osathanda ukukholwa, noma osaqala ukukholwa, ziningi kakhulu kunezimpi zomuntu esekamdala ekukholweni. Nikhona kona? So laba abafikayo enkosini, uSathane bashaya kakhulu ngoba kusaseduzane emuva, kude laba khona. Nikhona kona? So that's what we are seeing in the latter days right now. The book of Revelation chapter number 12, we hear that the dragon was chasing after a woman symbolically and afuna umntwana walomfana. Kusho ukuthi uSathane ubusy manje utshela abesifazane ngama abortions and they are saying yes to it. Ubusy manje utshela abantu besifazane nge-identity crisis, they are okay with it. Ubusy utshela abantu besifazana, amantombazana, abafazi, omama ukuthi umntanakho akanayo gender, whereas God said there are two genders. He's destroying labantwana from an early age. Noma ubuka opopayi manje, uyabona ukuthi hayi khona lento efakwa la akusilento esakhuliswa ngayo, which is the right thing. Umntwana akasafundi manje into ephilayo. Thina sasibukela izinto ezakhayo nezinto eziphilayo, even when they come from the cartoon world. Nikhona kodwa manje bafunda yonke nonsense kwanana na othi uma uthi uyayibheka, uyibona ukuthi ayikafanele ngabe ibonwa ngabantwana. Why? The enemy noticed ukuthi asibabambe basebancane, asiqede ngabo basebancane. Ngakho bafunda ukubhema babancane, bafunda ukuganga babancane, manje sebafunda ukulalana abantwana at a young age, bafunda indaba yomjolo una 5. Umuntu sokutshela ukuthi unentombi yakhe yena esikoleni, unentombi yakhe creche, unentombi yakhe ka grade 6. Yini lento ayenzayo uSathane? Ufake le pollution and contamination in every grade, size sihleke, sijabule, simuzwe umntwana akhuluma ngentombi yakhe nokuthi unento amncane asese primary omunye. Sihleke, sijabule masimbona enza lokho, kanti uSathane uyaqeda ngakho. At a very young age, abantu bethu, they are now contaminated, they are now humble. Some of them, they have experienced rejection esingakake sayi-rejecta ebudaleni bethu. Why? Because Satan ufuna ukuqeda nge-self esteem yabo basesebancane. And ichaza noma into efuna idlala bomama kakhulu, bayiyekelele othisha, bayiyekelele abafundisi, bayiyekelele bonke abantu abasestradini. Omama abasana ndaba nabantu ababo, bavele bathi uzoyibona umntwana, uzozibona umntwana, whereas uNkulunkulu bantwana babeke ezandleni zethu. Bayafa abantwana, bafela ezandleni zethu. Nomntwana uhluleka ukumkhuza asesemncane, uyomkhuza njani sekamdala? Ngize nendaba ebuhlungu namhlanje. I know ukuthi ngijwayele ukusukuma nime ngeenyawo, kodwa izulu alikho mnandi ngale generation esiyoyishiya ngemuva. Thina siyahamba, kodwa bona sibashiya nani? Bona sibafundise ini? Bona sibafake ini? Ngiphi nje imiyalo wena nje ungumzali ongathi, "No, umntana ngimiyale ngalokho, umntana nami ngimbonise ngalokho"? The book of Proverbs chapter number 31, the Bible lithi, "Lemuel, ndodana yami." This is a letter now to Lemuel, who is a son. Yezwa mose, umzali lona ukhuluma nengane yakhe. Proverbs chapter number 1, umzali: "Ndodana yami, lalela lokho engikutshela kona." Umzali utshela ini umntana wakhe? So sidinga abazali abawukhona ukukhuluma isense kubantu ababo, abazokhuluma iscripture kubantu ababo, abazokhona ukubonisa abantu ababo. Biggest issue is these days abantwana sebaba abazali bangabantwana, and lokho funa kushintshe namhlanje. Umntwana aka experience isizini yokuba umntwana, ungamenzi umzali asasengumntwana. Yebo, mfundise ukuba yileader amongst abantwana, kodwa angase uassume le level yomzali aseseyingane. Likhona kodwa, ngane zakwethu? The attack at the beginning does not necessarily mean that the purpose is wrong, but the attack at the beginning, look, attack komntwana asesemncane, ningixolele ngane zakwethu ningalahleka, asasemncane ukuthi the purpose yakhe i-right, hayi ukuthi wrong. Naka abanye bayagula, banesifo sokuwa, bayahlaseleka, uzuyibuze umntana omncane kangaka wayahlaseleka kangaka. Lento uJehova afuna ukuyenza ngaye, uSathane usheshe wayibona and uyayibona, uyayihlasela ebuncaneni balomntwana. Okubuhlungu ukuthi umzali athi akubona lokho aphinde aqhubeka ashiye ingane ekhaya, angezi naye esontweni, athathe ingane ayimixe ezinyangeni, angezi naye esontweni, athathe ingane ayifundise umuthi, ayifundise ukupeyita, ayifundise ukugaba, ayifundise yonke lento yasemhlabeni. Ithi yongena esontweni, sekungene enye imfundiso ku-system yakhe, seyibuswa imimoya ingakabuswa umoya ongcwele, seyesaba inyanga kwendlula abafundisi, seyesaba umuthi kwendlula igazi lewundlu. Lo mntwana lo, noma singamshumayela kanganani, it will take a lot to bring them to life. So bazali, namhlanje ke niyanema njengoba kuloba iservice yabomama on Saturday, phathana abantu abenu, izani nabantu abenu. Angeke nginiforce ukuthi nize nabantwana ebusuku, kodwa nje during the day ngiyanicela bazali, izani nabantwana benu esontweni, badingeka. Ngakho uMaria noJosepha bebahamba nomntwana bathi uJesu, baya naye kuphi? Esontweni. Noma lahleke ezandleni zabo, watholakala kuphi? Esontweni. Because ukhulele kuphi? Esontweni. Owakho umntwana, ngathi ngakubuza umbuzo, uyotholakala kuphi mangathi uyalahleka? Uyaziwa naye ezulwini umntanakho, uyaziwa na ku-altar yasesontweni umntanakho, uyaziwa abantu abakini bayaziwa na ku-altar? Ngoba abanye bethu bazali abasekho, thina sesisele njengabazali. Invite bantwana bakini back to church in the name of That's God. There are battles now you encounter not because of what you have already become, but because of what you're becoming will eventually introduce upon the earth. Kunezimpi obhekana nazo ebuncaneni bakho noma in your unfolding or upbringing. Lezimpi obhekana nazo kuleyo level leyo, kuliwa naloku oyoba ngiko noma yiko lena uyakhona 10 years to come, 20 years to come, kuliwa naloko nikhona kodwa. That's God. So I'm praying for women ukuthi amehlo abavuleke, ngoba uSathane uyaqeda ngabantu abethu sibhekile bomama, sayeka kuningi okusazokwenzeka. Number 2, the warfare around the beginnings. Now sesimane uvile ke manje ukukhuluma ngabantwana, sesikhuluma nangawe. Every time you're about to start something new, kuyoba nempi. The level, that's why the dimension of Genesis now comes with a lot of problems. That is why Genesis chapter number 1, the Bible says, uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba, kodwa kwakumnyama emhlabeni, kukhanya ezulwini. Nikhona kodwa? Kodwa emhlabeni kwakumnyama, ku-empty, kungenalutho, kuhamba hamba moya ongcwele. That is what we call the warfare around beginnings. Ungaze uqala izinto ezintsha, kuba mnyama. Ungaze uqala izinto ezinhle futhi, kuba mnyama. Ungaze uthi uyaqala nje, kuba khona ubumnyama, abantu bayakuvukela, abantu bayakhuluma, abantu balwa nawe, nabangakaze baloya baqala ukuloya ngawe, nabangakaze batshontsha baqala ukutshontsha into zakho, nabangakaze bathuka baqala bakuthuka, nabangakaze bakublock baqala bakublock. That is what we call the warfare of beginnings. Ungaqala izinto, you are in the genesis of your life, uSathane uyawahlasela ke ama beginnings. So abanye benu nithe maniqala into entsha, nahlaseleka, nase niyayeka. And that's what we call the warfare of the beginning. It's important ukuthi kwenzeke leyo nto. Mawuqala ibhizinisi, bayolwa nawe. Mawuqala isonto, bayolwa nawe. Mawuqala i-prayer group, bayolwa nawe. Mawuqala ama-midnight prayers, umzimba wakho uyolwa nawe, uthi lalo uba nobuthongo akaze waba nabo. But because you are starting something new, that's the warfare of the beginnings. The book of Exodus chapter number 1 verse number 17, lana sifunde khona, ngoba yabona lokhu nibona niphinde nibhala nje, shoda nilazi le verse esilifundile lapho ku Exodus chapter number 1 verse number 17 to 20. Siyezwa ukuthi uFaro uthi ababulawe basazalwa, while they are still young. uFaro uthi abenze njani? Ababula, uthi baphonselene emfuleni. So now once you want to start your journey, kune threat. Ehamba njenge signal kuSathane. Ithi lento baphuselene entweni ehambayo, baphuselene entweni, baphuselene emgodini, baphuselene noma engayikuphi, kodwa abangaqali. Every time you want to start, kunento ethi push this person up so that they fail, push this person up so that they fall, push this person up so that they give up, push this person up until they say ayikho indlela yokuyiqala lento, ngiyayiyeka lento. Okunye kwenzeka empilweni yakho, okwenzeka empilweni yakho kwenzeka ngoba uSathane uthi awuphushwe wena so that you cannot go forward. Hayi ukuthi awukaqali. Lokuphushwa kwakho, lokuvinjwa kwakho, lokuvalelwa kwakho kuyisign yokuthi kunento iqalayo. Lokuphelelwa kwakho umsebenzi kwabanye kunento iqalayo. Abanye basebenza 20 years, abanye 5 years, but bathe labaqala ukuthi yabona ke manje ngale mali yami sengizoqala ukuqala ukwakha, kwaphela umsebenzi. USathane wenzani? Is pushing you because uyabona ukuthi you are about to start up something big. Kodwa namhlanje I came as a prophet, okuqalayo kuyofika emaphethelweni. I stand on Philippians 1 verse number 6: okuqalile umsebenzi empilweni yakho uyowufeza ngegama likaJesu. Ayikho into yoyiqala bangaqalisuka abantu, kodwa angeke uyeke until uzufike emaphethelweni, umukelisa amandla amasha, umukelisa ugqobo lokuphula amajoke abawabeka phambi kwakho, unikezwa amakhiya okuvula iminyango abayivalile, unikezwa amandla okususa ley'ntaba eziphambi kwakho. You will start something bigger, you will start something greater in the name of. Beginnings are vulnerable. I can't lie to you. Beginnings are vulnerable because everything powerful usually enters a history as something that is underdeveloped. Yebo, mawusaqala into, ngako ngitshele last time, I think sasi all night prayer, ngathi kini ungangisoli mawungibona ngiba childish because i-adulthood angiyazi, but i-childhood ngiyayazi. Ukuba ngumntwana ngiyakwazi, kodwa ukuba ngumuntu omdala angikwazi. Osho ukuthi nangibuyela ekubeni somehow childish, kusho kona ukuthi ngiya understand ukuthi ngike ngaba mncane khona, kodwa ngike ngaba mncane. So abanye bethu sigcine sesiforcedwa into adulthood kana sikayi enjoy i-childhood yethu. Bakhona kodwa ngapha, but ngiyoqhubeka ngikhulume la. Beginnings are vulnerable because you enter history as underdeveloped. If you're underdeveloped, there is someone who has to help you, someone has to equip you, someone has to empower you, someone has to help you, someone has to lead you. Now velanga wahamba, wabona abanye bahamba, bakubamba ngezandla, wafundisa ukwenza njani ukuhamba. Even in business, you need people who will help you to start business, balance accounts, tell you what ledger is, tell you what net profit is, tell you what revenue is. They tell you the terms of business so that you understand about equity, you understand ukuthi okay, ibhizinisi lisebenza kanje. Ungazihambeli wedwa. Thandaza mawunecebo lokuqala ibhizinisi: "Baba, ngicela ungilethele ama destiny helpers, people will help me to start this thing and make sure it becomes great." I know abazalwane bayathanda ukuthi masihlangana sikhulume ngoSathane, simshaye uSathane, kodwa angeke kusize ukushaya uSathane every day sibe sishaya bomashonisa every day. Akusizi ukulwa nabathakathi sibe silwa nezikoloto every day. Ukuthandaza ukuthi izikoloto zakho ziba cancelled kuzokwenza ukuthi ube blown out, or rather u dry up, because ezinye izikoloto kwamele uyikhokhele. Ezinye singathandaza zinyamalale, kodwa makaphinda kubona lo omkolotayo, siyavuka isikoloto. It's better to teach you how to pay debts than to pray for debt cancellation. Ayinayo amen leyo, kodwa mina ngizokutshela amaqiniso. Kungcono ukukufundisa how to generate money, develop yourself so that you can pay your debts than to pray for an anointing to cancel ama debts, ngoba noJesu wathi asemhlabeni, wathi nikani uKesari okukabani? OkukaKesari. Wasuthi nikani uJehova okukabani? OkukaJehova. Moses, the man now ekhuluma ngaye lana, who was about to become someone who will confront Pharaoh, someone who will set free Israelites from the slavery, anguish, and the pain caused by Pharaoh. Moses came to Egypt and came into the atmosphere called earth and the waking world as a baby. Someone had to nurture, someone had to raise Moses, someone had to feed Moses. Lo muntu usayovula ulwandle olubovu, usawubiza imani ivele ezulwini, usawuthinta amanzi ababayo. asemara abe mnandi. Usayolwa uyophatha nemithetho elishumi, but akavelanga wavela sekaphelele. He was underdeveloped, had someone who was taking care of him. That is why I don't know ukuthi ngikhuluma nobani la. Labantu abakho obaqindezelayo, babukele phansi, ungabanikezi le ndaba ayidingayo, ubanikeza le ndaba ayifunayo, uyosola ngabo kusasa, ngoba abantwana asithi sibanikeza lokhu abakufunayo, sibe sibanikeza nalokhu abakudingayo, ngoba nathi siphile kulomhlaba, bekukhona izinto ebekade siyifuna sisaseyingane, kodwa kwathiwa cha, sanikezwa lokho esikudingayo kwendlula lokhu esikufunayo. So do not despise the small beginnings. Nikhona ko Zechariah 4 verse number 10. Scripture warns us never to despise ama small beginnings. Ngiyakutshela kanza kwethu, ungafana nami, uqala emkhukhwini kodwa uhlala endlini enkulu nasekuhamba amalanga. Nawe kanjalo, la uqale khona manje akusona isiphetho sakho. You decide ukuthi that's your dead end or that's the beginning of a life beyond impilo oyoke uyiphile kulomhlaba. Listen to me, la ukhona khona manje kuyi choice, baba, kuyi choice yakho ukuthi uthi mina sengamngene, ngiyohlala ninje, noma uthi yazi ne, I can do one and two to change my life. And if you love the building lena, uthi you want God to give you the power, the anointing, the grace to change your life forever, I prophesy over your life that anointing will come over your life, that grace will come over your life, that power will come over your life in the name of. That's good. Some beginnings look insignificant. Uma ungabuka impahla mabaqala ukuyithunga, ungasho ukuthi ayikho lento le. Ayindawo lento le. But mase kuthiwa iphelele noma sebaqedile ngayo, banana nawe ungakhipha ama dollar, ungakhipha ama rand, ama thousand. Yonke impahla oyigqokile started in a field, but it ended up in a shelf and you bought it. So yonke into inesikalo esingathembisi. Yonke into nawe uyibuka ngehlo lo muntu ongenabo ubuhlakani, ungathi ayindawo, kanti khona le iyakhona. Yonke into enkulu iqala incane in the name of. A ministry starts as a burden. A ministry starts as a what? As a burden. That is why ngokubona abantu abagulayo, une healing ministry, iyakuhlupha lento. If you are someone who has been given ma miracles, mawubona abantu abakhubazekile, ubona abantu abanezinto ezivalelekile, because you have a burden. Some people then start the ministry of healing. They start the ministry of deliverance. Some people who have a burden for ama souls. Imphefumulo manifuna isindiswe. They start evangelical ministries. They start evangelical and outreach ministries. They go out kuyolanda ini imiphefumulo, because it starts as a what? As a burden. A company can start as an idea. And remember, a movement can start as a conversation. A movement can start as a what? As a conversation. And every leader odibene naye started as someone who is unknown. Naka kuthiwa nje ubani loyo? Njalo makuthiwa Kelvin Samgeta, bekuthiwa ubani loyo? Kodwa manje bakuthiwa Kelvin Samgeta, everyone says, "Oh, usho lo mprofeta wasePhola, usho lo bhuti o so and so." You start as a nobody, as an unknown person, but if you are called to leadership, you will end up leading. Ungazithatheli phansi ngoba wafunda lapha, kodwa yini lesikole senu? Thola ulwazi, qhubeka futhi. Wafunda kuphi kodwa lapha ngesheya eMakaos? Esiyathokoza, angikwazi wafundaphi wena, but esukumani, ungazithatheli phansi. That was your beginning, but likusasa lakho licontrolwa ilento oyenza in the eternal now. Lento yenza manje kuleli manje lakho controls into ozoba ngiyo kusasa noma into ozoba ngiyo the following day. Likhona kodwa? A deliverer by the name of Moses started as a baby. Nawe lokulanga waqala njengengane uqatshuzwa yidakwa. Oh Nkosi yami, nawu sengimphose sengilimaza. Uqatshuzwa yidakwa nabo other bathakathayo, but here you are right now, you are a prayer warrior, you are prayerful. Waphathwa abonesi abangekho na right ekhanda abanye bakhona, but here you are right now. Wafundiswa uthisha, abanye babawuthanda umsebenzi, abanye babangawuthandi, but here you are right now. Isiqalo sakho sidetermine isiphetho sakho. As long as udibana nabantu aba-right abafana nathi, kuyogcine ku-right in the name of. Sheep. And poor, they teach us about discernment, ngane zakwethu. Kunabanye abantu babona wazi ukuthi bama nobodies, kanti uNkulunkulu ubeka izinto ezinkulu kubo. Ngithandazela amehlo akho ukuthi avuleke ukhona ukubabona bantu ongakameli uba-cut off, bantu ongakameli uba-block, bantu ongakameli uba-blue tick, bantu ongakameli uba-overlook, uba-underestimate, ngoba if you don't have what we call the eyes of a midwife, angeke uyibone into ene-potential. And I'm opening your eyes right now. God will give you the eyes of these two Hebrew women, Shiphrah and Puah, and you will see deeper. You will not judge something by the size when it arrives, but uzoyibona ngehlo lakamoya ukuthi kungenzeka lo mama lona mina ngambona ngathi uyagula manje, but le ministry kungenzeka one of the good days iyoke survive ngomthandazo wakhe, in the name of. That's God. So now, the psychology of what is threatening you is this now. Sometimes it attacks the capacity of the one who is attacking. Who attack nje just the capacity and the capacity of your becoming. Sibona lento zoba ngiyo neya bese silwa nayo. La balwa nawe babone phambili, babone indlela okhuluma ngayo, indlela owenza ngabathi hayi ba, lo muntu une capacity lo, angaba yinto enkulu, angaba yinto enamandla, angaba ngumuntu omkhulu. That is why they are standing against you right now. But I'm here to tell you, according to Jeremiah 1 verse number 19, the Bible ithi bayolwa nawe kodwa ngeke bakwehlule. Ah, namhlanje bekho abantu bamlana bayolwa nawe kodwa ngeke benze njani? Bakwehlule. Nakho okunye kwesi-three ngifuna siku-understand from the text, ukuthi now when potential becomes a threat, there will be war in your life. When they see your potential, uyahlabela lo mntana lo, uyashumayela lo mntana lo, unesipho lo mntana. When they see the potential, there will be war in your life. They're not just fighting against the beginning yakho manje. They are now fighting against the potential because according to the books of those who are threatened, your potential matters. Abanandaba nokuthi ugqoka kahle noma unjani, but your potential matters. Abanandaba ukuthi labantu labo uhlala endlini enkulu noma uhlala endlini encane, but your potential. Umuntu lona unephimbo le-leader, balwe nawe. They see your potential. The book of Exodus, chapter number 1 verse number 10. UFaro uthi labantu laba bawusuke bakhule. There is a possibility that these people can multiply. Lithi let's deal with them wisely lest they multiply. Akasho ukuthi kunekwenzeka baye phansi. Uthi they might multiply. Abanye abantu bathi bangabheka babone ukuthi hayi man, une potential yokumultiply, asimhlebe manje, asimloye manje, asimdlise manje, asimcindezele manje. And bayahlaseleka ngosisi kulesigaba lesi. Kunabanye ubhuda beze empilweni yakho usasemncane, usasemusha, bakubona ukuthi no, you are about to be something greater and someone big, bathi ngcono sisheshe senze njani, simzalise manje, simlobole manje, bakuthame for the rest of your life. Uthi ufuna ukwenza something, athi umfazi wami akayenzi lento le. Uthi ufuna ukuqala ibhizinisi, athi umfazi wami uhlala endlini, mina unaka abantwana, unaka umuzi. Kanti ngabe ube umuntu omkhulu, but basheshe bakujijimeta usasemncane, bakuvalela emshadweni. Ningizwe kahle, angisho ukuthi ku-wrong ukushada umncane, but there are people abangashadi nawe, bavala i-potential yakho. Umshado ufuna kungabi indawo la uvalelwa khona noma la uvaleleka khona. Umshado ufuna kube indawo where you pour into your partner and your partner pours into you. Their vision goes up and your vision goes up. It is where you should enjoy. Yes, you are in unity, but also enjoy what we call diversity. While unified, lo abe ne what we call individualism. Nawe uqhubeke ube nguwe, ubu-understand bunguwe bakho, while u-understand ubunye benu. Angazi noma ngingashadi, kodwa uJehova lento oyilethayo, I prophesy over la, ngeke uvaleleke in the name of. And sometimes kuyenzeka ukuvaleleka kwakho kungezi nomuntu wesilisa, but kuye kuze ngomsebenzi ozokwenza ulale ungathi ufile. Aze afike umuntu athi senguthola umsebenzi, because nawe ngoba usaphuma ku-matric, ufuna nje indlela yokwakha imali, phela imali yomkhela isangeni manje, akunikeze umsebenzi oyokwenza ikhalo lihlezi libuhlungu, amahlombe ahleze abuhlungu, amadolo ahleze abuhlungu, because kuneminye imisebenzi engasona isibusiso, eminye imisebenzi iyisiqalekiso. Angifuni ukuyibala ngoba abanye benu bawulimala, but kunomunye umsebenzi nawe uyazi ukuthi yabona. Lana Nkosi yami, sedalagubha la, ngicindezelekile, ngiyabulawa, angikhuli, abafuni ngifunde, abafuni ngi-add certificate, akunama-off, akunamalanga, ngisebenza nje ngisho nangeSunday. Umshawushile ibhodo lasehhotela, noma kuthiwa uyagulelwa, kuthiwa hamba 3 hours bese uyaphinde uyabuya emsebenzini, ucindezelekile. I'm here to set you free namhlanje in the name of Jesus. What is right is coming your way. What is better is coming your way. What is bigger is coming your way in the name of. Kunabanye abantu abangalwi nalento osuyenzile, abalwa ne-idea yento ongahle uyenze. Abakizwa labantu, uthi uFaro, what if they multiply and then we are attacked? After we are attacked, uthi uFaro, bese bajoyina isitha, balwa nathi because they are our slaves. Abanye abalwi nalento suyenzile wena, kanti babulisela imoto yakho oyithengile, indlu yakho yakhile, abangenelani naloko, balwa nalento ongake uyenze, ongahle kungabo. Sometimes ezinye ingxoxo ufuna ungayibambi nabantu ongabathembisisi kahle. Abanye ezinye inkulumo ufuna ungayivezi, uyiphimisele kubantu obabonayo ukuthi laba ungazuthi bangahle bangikhaphele, ngaphandle bawuzethemba njengoJesu. Kodwa bangabe uzazi nawe ukuthi weak, njengoba uzazi nje ukuthi weak, awuyekele ukupepereza, ukhiphe indaba zakho everywhere. Indaba zakho ibambe, igcine esifubeni sakho, ngoba wayikhipha enye into, bayihlasela iseseyincane, bayihlasela isese-seed level. But I'm standing as a prophet, noma uSathane angavela ngayiphi indlela, when the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord will raise the standard against the enemy in the name of. In the book of First Samuel, chapter number 18, verse number 7 to 8, David experienced similar things when Saul was threatened by David. Because of the influence kaDavid, uSaul wathi, "Angiyibulale le ndoda le, yabona umbhemi lofuna ngimshaye ngisheshe ngimbulale manje." IBhayibheli lithi bekaloku aphonsa isikhali, afuna ukumlahla phansi, beloku aphonsa isikhali, afuna kwenza njani, kumlahla phansi. I-influence, abanye abantu, they are fighting the influence. Bayezwa kukhulunywa ngawe, bayezwa kukhulunywa ngawe, khulunywa ngento ozenzayo, ma-miracles awenzayo, into mthandazo yakho, ukusonta kwakho, sowusontaphi, but asiphonsa isikhali. Abanye benalala ebusuku, vala amehlo, uphupha inyoka. Mawuthi avuye, ngoba siyaphithizela emaphusheni, yazi emaphusheni uthi uzibona useShoprite yogrosa, uzibona useBurger King uluma igrosa, ethiwa uluma iburger, uthi usaluma iburger sewugijiswa inyoka, ngapha uphethe ama-wings ase-KFC, uyazibuza, "I-KFC sengiyithenge nina?" Uzibone sosentabeni, uthi usentabeni sowusemfuleni, manje sekumnyama la ukhona, ungathi kunomuntu ekoneni. Mawuthi uyaphaphama, ungene kwelinye. Bebona siyaphithizela emaphusheni. May God help us. Babelokhu baphonsa nabangaphonsani. No weapon formed against you will ever prosper in the name of. Genesis 37 verse number 5 to 11, uJosepha ngephupho balwa naye, just a dream. Kunabantu abalona, yazi, kunabanye benu ekufuna ukuthi namaphupho wenu niwabhale phansi kujenala, ningawashereli abantu, because anemfihlo ngelikusasa lenu, anemfihlo yalani yakhona. I'm praying for you, may your dreams be protected in the name of. Potential matters, potential matters. Pharaoh saw ukuthi abantwana bamaGibhithe, they will become a generation that will want liberation. Yabona, kunabantu ababonayo ukuthi, yabona lo muntu, le ndlela athandaza ngayo, lo mthandazo wakhe umthandazo wokukhululeka, lo mthandazo wakhe umthandazo wokuphuma ephola, lo mthandazo we-graduation, lo mthandazo wemali, lo mthandazo womuntu ozoba yi-future millionaire. Uyazi ukuthi benzeni? Bakuhlasela usasemncane, bakubulalele yonke. Ngabe ukuthi uhlangane nabantu, uzithole ungazi ukuthi unesichitho, ngathi uyanuka, niyahleka namhlanje, kusasa nisahleki nabo. Uma ngale mos abantu bengibabiza njengabosesi wayisilwe ma, they are fighting that center because they know if you connect with the right people, they are in danger. But I pray for destiny helpers. I pray for the right people. May God connect you with them. I pray for people abazohamba nawe, basebenzisane nawe, bayiphathe lento iphethe in the name of. That's God. So uNkulunkulu uyazi ukuthi you are about to be liberated, noSathane futhi so izwile indaba yakho liberation, but uyazama ukukuhlasela, kodwa kube nomhlangano ngawe. Mina ngizokutshela noma bangazamani ukuphakamisa uNkulunkulu in the name of. Never allow rejection, number one, obscurity, number two, resistance to become the measure of your capacity. Number one, never allow rejection, obscurity, ukufihlwa. Number three, or rather resistance to become what we call the measurement of your capacity. Mina nginandaba ukuthi ngilwe nani. Anginawo amandla ngoba ngilwe nabantu abanamandla. Nginamandla ngoba nganikezwa amandla. Oh, yehlukile ngale perspective enzana namhlanje. Abanye benu nisikala ngalezinto enilwe nazo. You were already stronger than what challenged you, and you are already stronger than what challenged you. Beyithatha ama-chance lento izama ukulwa nawe, icabanga ukuthi niyalingana, but you proved ukuthi you are above it. That is why you are here. Bible malisibiza thina encwadini yaRomans chapter number 8, lithi we are more than conqueror. Alisho ukuthi singamasoja, lithi we are more than conquerors. Bese noma singahlaselwa yina, we create a way. Noma ngaze sifanelwe khonena, we make a way. Noma ngaze kuthiwa sethi akusenama opportunities manje, we find a way to prosper. There is no way uSathane angazivalela ngayo. Even if uveza ama-question, aveza ama-questions athi ufuna ukusibamba ngawo. IBhayibheli, the Queen of Sheba came to Solomon to test his wisdom. IBhayibheli, yonke into ayibuza uSolomon bekayiphendula. The wisdom that was questioned and seemed as if i-questionable, uSolomon wenza nje into emnandi, wayiphendula imibuzo. Lithi wase unikezwa igolide, ngoba kunabanye abeza nemibuzo kanti ababuzange elangeni. Yebo, abantu laba ababuzange la. Abanye beza ne-quiz, abanye beza nama-queries, abanye beza ne-squabbling and quarrel, bacaba ukuthi thina singangabo. Ah, I'm more than a conqueror. Bese there is a conqueror and then there is me, because we are more than conquerors in the name of. A seed can be small. Wayikhumbula lento leyo, imbewu ngaba into encane, but kunehlathi la ngaphakathi kwayo. Imbewu into encane, kodwa kunehlane la ngaphakathi kwayo. Takes one seed, baba, to populate yonke le ndawo kuthiwa ihlane, iqale beyihlane. One, baba, one seed. Ngakho mina ngithi angilungi mina ukuba nezitha, ngoba mina ngiyazazi iy'nhlamvu zikabhambu zitholakala kuphi. Noma ngakulwe nami sihlale elokishini, ngingathenga enye indawo bese ngihlanyela ubhambo la ngisuka khona. Ubhambo, noma ungawujuba namhlanje, kusasa, noma ungawujuba kusasa, uyobe lokuvela uyolwa nobhambo, uyozathuthe naye. Ngithi lo kunabantu engakameli balwe nawe, ngoba thina si-understand imbewu. Abekho ngapha. Ngiyanazi vele mina nenhliziyo enkulu, ngeyami incane yamozisa. Sanibona ngani sabethu. So abanye abantu, it takes a seed, it takes a word to change your life. Indodakazi kaJairus yayihlaselekile, kwathiwa send a word, they will be made whole. Takes a word to change a person's life. Okanye lento le into encane, it took one stone, baba, ukushaya uGoliath, and it changed the tables for impi. Bible, immediately uGoliath awa, baqala babaleka bamaFilistine. Angazi ikhuluma noma la. One word can change your life. Kanti sinyezwa igama elilodwa elingaphezulu kwamagama wonke, igama likaJesu Kristu wasena silibiza khona, amadimoni abaleka, awasabeli kuphela kodwa abaleka. I'm here to prophesy that the landscape will change, your life will change, your business will change, and even your finances will be touched by the power of God in the name of Exodus chapter number 1 verse number 15 to 16. UFaro wathi, "If it's a son, you shall kill him." Cabanga bantwana bangenzanga next, boys who didn't commit crime, they had not organized any rebellion, they have not possessed any weapons, and they have not challenged no government. But uFaro wathi kusasekuncane kubulalele. That's what we're seeing right now. Bantu bethu bakhula abancane, ikakhulu bantwana babafana bafakwe kuma-drugs shiqe babancane. But I pray for them. God is taking them out. God is releasing them. God is setting them free in the name of. Some people are threatened by what your children will become. Now sometimes i-reporter uyafuna ukuthi ungabatsheli ngisho nabasemndenini ukuthi umntana uthola ko level 7, ukuthi hey, nisikhulekise manje kuyabheda, lo muntu lona ube lokafeyila nje, angasenze kanjani abaphasi umntana wakho, but lento uyigcine kuwe. IBhayibheli kwakhulu uJesu, kodwa uMaria lento bekayigcine enhliziyweni yakhe. Enye into eyi-achievement kuyafuna njengomama uyigcine ngaphakathi kwakho in the name of, because uSatan uthi, "If I cannot control tomorrow, I must attack what is being born today." Ngakho sithi sibeka ama-ministry, bafuna ukwavala. Sithi sibeka ama-prayer group, bafuna ukwavala. Sibeka ama-Bible study, bafuna ukwavala. Ungena online uyashumayela, we are being censored. Uzama ukupromota ivideo yenshumayelo, bathi le it's not eligible for the community. Abafuni uJesu aphakanyiswe, kodwa ababulala abantu ba-advertiswa onke malanga. Abadlwengula abantu ba-advertise onke mana, kodwa nanoma kunjalo lithi the more they oppress them, the more they multiply. I'm prophesying over your life, against the resistance, you will prosper regardless of the resistance, in the name of into engichaza ngalabantu laba ababili, Lindo, ngoba sikhuluma ngabafazi namhlanje. Angazi lo amen mncane leni, ngoba sikhuluma ngabomama namhlanje, uShipra noPhua. Into engichaza ngabo, verse number 7 iBhayibheli lithi the midwives feared God and they defied the instruction of Pharaoh. They feared God. Abazange badisobeya into ebekwe uFaro, ngoba bamzonda uFaro noma kumbe kuthiwa bayibheka. Laba mama laba, they feared God. Yazi mina ngiyayithandazela njengoba ngiqalile, bantu abawumesaba uJehova bathi lokhu ngeke kuvumele kwami ngoba ngiyamesaba uJehova. Umntana abangakwenzi lokho ngoba ngiyamesaba uJehova. Ngeke ngimvumele umntana agqoke kanjena ngoba ngiyamesaba uJehova. Owami umntana akaphuzi lokho ngoba ngiyamesaba uJehova, in the name of, because I fear God. I fear. The reason I make mention of that is because Romans chapter number 13, verse number 1 to 7, Bible ithi asibahlonipha abasesihlalweni. In the book of First Peter chapter number 2, verse number 13 to 17, so liyasho lithi asibahlonipha abakuphi? Abasesihlalweni. Kodwa immediately abasesihlalweni baletha into ephambene naloko kusezwini leNkulunkulu, asibazondi, sesaba uJehova. Ayabekho laba. Hayi ukuthi lento asiyenzi ngoba silwa nabo, asilwi nabo. Indaba sisaba ubani? UJehova. Because ngesaba uJehova, ngiyakuzwa lokho okushoyo, but ngoba ngesaba uJehova angeke ngikhona ukwenza. Mfundisi, ungumfundisi wami, kodwa ufuna ukulala nami, ngoba ngesaba uJehova angeke ngilale nawe. Yebo mfundisi wami, ngiyakubona Nkosi yami, ingceku yenkosi, kodwa ngeke ngiwathengisa ama-drugs ngegama lakho ngoba ngesaba ubani? UJehova. Mfundisi, ngeke ngivume kuba i-team yakho yabantu abakidnap abantwana ngoba ngesaba ubani? UJehova. Someone in authority mase ka-introduce into oyibonayo ukuthi iphambene nokulunga, wena phakamisa ukwesaba uJehova. Angilwi nawe, ngesaba ubani? UJehova. When human authority contradicts divine authority, allegiance to God takes precedence. Make sure ukuthi lo ukuthi mina ngiswana noJehova kukhulu kakhulu kunaloko kushiwo ngabantu emhlabeni. There is authority above the one who is giving you instructions, in the name of Acts chapter number 5 verse number 29, abapostoli bathi, "Yamadoda, you want us to obey God or men, but we will choose to obey God." Daniel, the Bible says in Daniel chapter number 6 verse number 10, when prayer was forced out of the system and he faced what we call ukufaka emgodini amabhubesa because uthandaza uNkulunkulu ophilayo, prayer was outlawed, but this man wathi, "Ngeke ngibowe down to another king when I know there is a King of kings." Daniel chapter number 3, Shadrach, Meshach and Abednego, they faced whatsoever we call tribulation and ukulwa because they chose ukuthi aside nabantu, siside noJehova. Apostles were preaching the gospel of Jesus Christ. In the book of Acts chapter number 4, lithi bashaywa nokushaywa, kodwa they prayed. In the book of Acts chapter number 4 verse number 18 going down, siyatshela ukuthi bashaywa, bafakwa nasetilongweni, kodwa bathi angeke sikhethe abantu, thina siyoma noJehova. Ungathi singaba nabo abantu kule nsuku zokugcina abathi they choose Jesus irregardless of what we are losing, but we choose Jesus, we choose. Laba apostoli bakhona ukwenza lokhu because in Exodus there were two women who stood and said, "We fear God." Abathi into yakho yenza namhlanje iyo impacta the next generation. Wena uyithatha kancane lento ukuthi cha, mina ngikuvumeli lokho, angeke ngithwase mina, angeke ngithwale mina, angeke ngivume ukuthi mina ngithole imali ngokuthi ngihambe ngiyothola inyoka somewhere. Mina yonke into yami iyovela ngoJehova, intelligence, wisdom nange planning evela kubani? KuJehova. Some people have the title, but we fear God. Abanye abantu baba, they've got titles, but khumbula ukuthi konke abanako bakuthola kuJehova, konke abayiko bakuthola kuJehova, konke baba abakuphethe ngezandla zabo bakuthola kubani? KuJehova. Pharaoh had the power to legislate. Pharaoh had the power to issue instructions. Pharaoh threatened them with consequences, but they didn't care. "You can't buy my conscience," ngoba unembeza ufuna ungakulahla. Athi umpostoli Paul, ungazi ukuthi unembeza wakho ngeke sewukulahle. Uthi ngiyashumayela ukushumayela, kodwa ngiyathandaza ukuthi sengishumayele ngaqeda, unembeza wami awungangila. I pray for you kulento yenzayo. Unembeza wakho mana ngakulahli in the name of. Some people can control the palace, but remember, we control the delivery room. I always tell people, lana sikhona khona ngila kwenzeka khona izinto. On the ground, ila kwenzeka khona izinto. This is where things are controlled. That is why no keep isinkwa baba saka Sasco uthembe ukuthi siyothengwa nguwe. Mangathiwa wena usithengi isinkwa siyahlala nobhaka amabhanisi mangabe athiwa uphuma nawo uthembe ukuthi kuyothengwa ubani nguwe. So we control the delivery room. There are people who have the power according to Exodus chapter number 1. Siyeva ukuthi uFaro wayenamandla, was a powerful man. He had the government, he had soldiers, he had resources, he had even what we call legislation. But into engichaza ngalabafazi ababili banoJehova. Yabona kuyenzeka baba ubhekane nabantu abanako konke but ngoba wena unoJehova unqobe. And I'm here to prophesy wonke umuntu la xa ubhekene nabantu abanako konke and uyazibuza ukuthi ngabe bangisukela ngala uJehova uthi ungesabi, you are going to conquer. UJehova uthi ungesabi, you are going to win. Somebody said, "I'm going to win in Jesus' name." That's God. La ubekwe khona uNkulunkulu ukubeke kahle. Bangizwa nabantu ngiphinde ngisho la ubekwe khona uNkulunkulu ukubeke kungenzeka kusimnandi kungenzeka kubuhlungu but mawubeka uJehova ukubeke. That's God. Some of you okunye nikuphathayo kuyendlula ezandleni zenu akubona okwenu but just because kwendlula ezandleni zenu kufika ezandleni zabantu aba-right. Ngicela nje uNkulunkulu angakufakeli corruption usucabanga ukuganga ngoba into idlula phambi kwakho. Kunezinto ezinkulu ebeyilungiselwa abantu but kunabantu kuwe babizwa ukuthi babo-middleman bagcine badla iy'mali zabantu gcine zingafiki kubantu. Abanye benu ufuna niyo-check imali eyaphuma karafu. I'm telling you the truth, abameli bayiqedile imali yabantu. Bakutshela ukuthi kuphume 1 million kube kuphume 11 million. Bathathe 8 million. I'm telling you on 9 million. Some of you kumele niyo recheck lapha. Ezinye imali zenu zadliwa ngabamela. Kwamele banikhokhele. Abanye bele ama property wenu. Lade ngathenga ngo 2 million. Le ndlu ayi 500,000 but le enye imali osoyikhokha imali yommeli. Kuyafuna ubuze. Hambani abanye benu niyobuza. Uyabona ke manje sasashumayela kuphela. Sezikuvula namehlo. Hambani niyobuza. Abanye benu imali zene zaphuma zadliwa ngamakhampani noma abantu abakhipha imali kulama companies. Hambani niyobuka kahle kahle kwaphuma malina. Ningabuzi umuntu oyedwa, nibuze naba refer me to someone who is above you. Nizobona ukuthi kwaphuma mali. Abanye benu ngigcine namukela nake kuthiwa ama crumbs nayekela ilofu yenu yadliwa ngabanye abantu. Iy'thukuthuku zenu zadliwa ngabanye abantu. Bona ke kuthiwa bogogo nabomkhulu imali yabo bayiqedile labantu abasha abahlala ema-ofisini baze bakutshela imali yakho ayiphumi kodwa imali yakho kudala yaphuma basayifaka ngapha bayi-investe after 10 years ngikhani wena uyithole. I'm praying for anyone obambe imali yakho la ekhona uyasha in the name of. Engisho become the midwife of destiny, become the midwife of destiny. Angikwazi uma kuyiphi ke kweyakho kwabantu abakini noma yabantu abakho noma yomuntu osonta naye noma abantu ophila nayo, but become the midwife of what? Of destiny. Why am I saying this? There are people who carry ideas and they need someone like you to deliver them. Kunabantu abanama ideas aphilayo badinga nje usithembisa athi this is a good idea. You understand mos? Sometimes omunye umuntu ushare nawe into hayi ngoba afuna ukuzwa ukuthi ufuna ukuthini u-expect nje ukuthi this is a good idea. Someone needed an ear that will listen to them because kulamalanga sinenkinga yokuthi into uthi usayikhuluma umuntu athi ngesukungena elimini ungenaphi ngesukungena emlomeni ungenelani emlomeni Jehova ingcwele. So abanye abantu they are waiting for you to listen. Abanye bethu for you to be what we call a midwife of destiny awufunda ukulalela. Awufunde nje ukulalela ungakasho nje okunye. Funda ukwenza njani? Ukulalela. Yazi omunye udinga ulalele nje. Iplan lakhe eza nalo. Noma ngathi uyalibona liyabheda but nenze njani? Because certain things don't make sense to you. Uber doesn't make sense to a lot of people. Bolt doesn't make sense. How do you tell me ukuthi awunawo imoto kodwa unemoto? Airbnb doesn't own much of the properties, but they have properties. You have to enter their app and then book. Booking.com doesn't own the hotels. The hotels have got owners. Yangizwa ukuthi ngikuphi. Le plan leyo mawutshela umuntu akayi understand. Akayizwa ukuthi ungangitshela ukuthi ungathi ungena hotela. Kodwa uyakhona ukummixa hotel. It's an application, but they are in charge of connecting people and places at the same time. I'm here to help you ukuthi okunye kuyiphupho lalomuntu, wena ngeke ukunderstand ngoba kulona iphupho lakho, iphupho lakhe. Nikhona kodwa? Number two, there are young people who are carrying potential. They need mentorship. I always say this: kunabantu abasha abadinga mentorship. Awuyekela ukuthi wonke umuntu okusondelelayo ulala naye. Baye babo Jehova ingcwele, ngabe ngifunani la kule ndawo le ngoba sengikwatile manje? Awuyeka wonke umuntu osondela empilweni yakho, wena ubona nje ufuna ukulala naye. Akusibo bonke abantu uJehova abalethe empilweni yakho ekumele ulale na. Abanye uJehova ubalethele into eyodwa: they need mentorship. May God help you to see your mentees. May you never make them your mates or your sex slaves, in the name of Jesus. Yabona isandla sisashaya manje. Jesus. There are women who are carrying visions and plans that their environments need, but they need someone who will help them ukuthi le nto yakho ingalunga eWitbank, le nto yakho ingalunga ePhola, le nto yakho le ngeke ilunge eVerg, kodwa le nto yakho ingalunga eBenoni, le nto yakho ingalunga eGoli, because there are certain businesses that are powerful and they are bigger, but when ufuna ukwenze ePhola, ngeke yenzeke ePhola. Adinga ukuthi angathola enye indawo ne-platform e-right where they will be supported, ngoba kunabanye abantu abawuqindezela because babathi bakubuka le plan le bekungaba iplan e-right le kube kuthiwa yavela nami. Ngakho bese bayithatha le plan yakho, bayi-applya bona empilweni zabo, bathathe naba basho bathole nabantu who are going to support le phupho. Uyibona into yakho yenziwa ngomunye umuntu, le abakutshela yona wena ukuthi ngeke iyenzeke, kodwa uyibone seyenziwa ngomunye umuntu owakwenza lento leyo. Sidedela umlilo kaJehova in the name of Jesus. There are ministers who are following us. They carry assignments. Help them to build the assignments. Help them to build the what? The assignment. You see, I think nina seningibonile isikhathi eside, even nakule sonto. Angithandi ukuthi umuntu oqhamuke ngaphandle abize "My father, my father, my father, my father." I think you have seen that. I think you have noticed that ukuthi lento yabo "my father" nabo "son" nabo "my father" nabo "my" akuyona into engiyithandayo leyo, Nozipho, akuyona into yami leyo. Ongathi mina ngimbize ngeson nje kwakhona nalasontweni ukamba amanga. Nangabe bakhona babo 2 or 1, nakhona ngasho kanye, hayi kawu4. Why? Ngifuna kunoma uzala kimi ungaziboni kuphela ungaphansi sami. You understand? Under leadership. Uzibone ungenza kwendlula mina. Ngiyangizwa mos. Ngingakuvaleli. Phela kuyenzeka umuntu omkhulu kunawe eze kuwe. Abayifuni ke abafundisi le. UJohane mncane kunoJesu in the spirit. But uJesu kumele awudibane nobani? NoJohane, ukuze ministry kaJesu yenze njani? Naso ke, some people may come to you, but bese siza necage sonship. Umvalela umuntu onento yakhe. Mina nganza hlezi ngitshela onke amalanga. UJehova makakubizile, angisila abafundisi abakhohlakele mina ukuthi bawuphuma lana ecovering yami, hamba nesiqalekiso. Hey, hamba Nkosi yami, ufuna ukuhamba uhamba nesibusiso. Hamba oqala nesibusiso, awunaso nesiqalekiso. Ukuthi okunye bekusebenza mawu under mina, angeke sasebenza mase uziphethe. Ngiyangizwa kodwa. Hayi ukuthi uhamba nesiqalekiso, ngokusekela ungafiki la. Owami umsebenzi wokubeka isandla to activate certain things. That's all. Otherwise, wathi uzalwa wena okwakho bese kuvela kubekwe in place. Okay, let's continue. Other people are carrying assignments. Babadibana now, make sure they live up to their assignment. Make sure they occupy the seat for their assignment. Make sure ukuthi labantu they are nurtured to qualify as leaders, pioneers and visionaries of their assignments. Singathi sik-asylum, sibe ne-assignment eyodwa. Abangizwa ngamanje. Nasisendaweni esonga nzakwethu. This is an asylum, this is a citadel. Ngiyangizwa bro. So if this is a citadel, it means kunabantu abezayo abanama assignment, badinga anointing yale ndawo so that they go up. They are still part of us. They are branches of us. But if wenza agriculture, lento ukuthi uyakhona ukufaka izambane ngaphansi, itamatisi libe ngaphezulu. Uyakhona ukuhlanganisa ama fruits amabili, kube nebark ethize bese kuba nebark enye futhi ebheka ibranch enye ebheka eceleni. Lento siyidinga even in church and in ministries. Some assignments doesn't require people to stay under this shelter. They require them to be far away. They have to come back to recharge and then leave again. Akunankinga. Lo nje kushilo izandla zibona zishaya njani, abaku-understand kwabona. Singaka-understandi lo shothi vision yalakhaya siyakayi-understand, because some gap fillers are not for the ministry alone, some gap fillers are for the body of Christ. So if we are raising line crossers, there are certain lines we cannot cross as Elohim Prophetic Citadel, but they will be able to cross as a different person but under the same vine. So they are connected to our church, but they are operating in another sphere. Lento ngeyabo, ba operate somewhere else, but the ordination, the anointing bayithole kule ndawo. I-activation yabo, ne-elevation yabo iqale kule ndawo. Mangabe abantu bayovela ngaphandle siba-attende ukwade, kusho ukuthi usengakayi-understand le nto yokuba yi-line crosser, yokuba i-barrier breaker, nale yokuba i-gap filler, ngoba some barriers, they are not your barriers, they are barriers of the people that are coming. And wena noma ungafisa, noma ungaphupha, noma ungathandazelwa uze u-anointwe nge-5000 litre yamafutha, they are not your barrier. The walls of Jerusalem were supposed to be rebuilt by Nehemiah, not David but Nehemiah, not Jeremiah but Nehemiah, not Zachariah but Jeremiah. It was his own assignment, but he had to go to a king and ask. Yathi inkosi ke, "Ngiyakubusisa, hamba." Lento yase iyaqhubeka, iyasebenza, because uya understanda umuntu ukuthi lento anayo yokunikeza abantu lento, nasekabanikezile lento yasezulwini, bese benza lo msebenzi wasezulwini. Solo singamadodana sonke, solo sini bafundi baJesu. Bathi, "Hayibo, bakhona abanye abafundi baJohane bayashumayela ngesheya." Uthi uJesu, "Ongabuthi kanye nami wenza njani?" Abasazi isiZulu noma basabalazi iBhayibheli. "Ongabuthi kanye nami wenza njani?" Jehova oyingcwele, uyasa hayi babo, ongabuthi kanye nami. Angithi uthi Jehova funa uthi uJesu, "Ongabuthi kanye nami wenza njani?" Asesibheke izibi manje. Ongabuthi kanye nami, ongazibuthi, wenza njani? Khulumani nami, wenza njani? Uyahlakaza. Yebo mama, wenza njani? Yehena. Uthi uJesu, "Ongabuthi kanye nami wenza njani?" Uyahlakaza. So uthi bayekeleni bashumayele ngesheya, ba right, bashumayela kuphi? Ngesheya. As long as umbuso wezulu ushunyayela, that's what is important. Hayi ukuthi isonto lakho ngilo lodwa vele emhlabeni. Unamanga, usengenabo ngisho nabantwana abawu-1000, ngisho nabawu-10,000, unamanga. There are other ministries that are powerful than this ministry. Likhona kodwa. Allow people to be themselves, allow people to be them. So, they are entrepreneurs carrying businesses. Baphelile ke abantu bethu la, banemele basponsorishe, abayikhipha imali bangakalali nawo. Banekumele bakusize nge-capital, equity, whatsoever that you need to start lento ekuthiwa ibhizinisi. Abadlali nawo, bathi iqale ehhotela kuqala, iqale ehhotela kungikhani manje iyongena ku-account. And abaningi balele. Angikhulumi ngokuthi ngabosisi kuphela, umfana, uyintombazana, bashaya kwasana. Hawu Jehova ingcwele we, ubabona bahamba ngamakara amakhulu nje, banamathenda, abanye bakhona babuye ehhotela. Amadoda abuye ehhotela namanye amadoda. Jehova, sithembiso siyawuyithini le ndaba? Let's continue now. There are children who are carrying ama futures. Kunabantu baphethe ikusasa, badinga mina nawe sibabonise, babambe ngezandla, sibanurturishe. Umbone ukuthi uyalahleka lo mntana lo, umbonise. You understand? Angisho ukuthi udonse noma engawubani estradini, banamalungelo nabantu, kodwa laba abalethwe kuwe nabeza kuwe bazobusa wena-ke, babonise. Yenza njani? That's good. Kulento yenziwa nginabo linto nje, babonise. Yenza njani? Galatians 4 verse number 19, uthi uMpostoli Paul, "My little children, of whom I travail in birth again while Christ is formed in you." Uthi uMpostoli Paul, anginako ngisho nokuthula aze Kristu abunjwe ngaphakathi kwenu. There are people ekufuna ukuthi ukukhalele ukukhula kwabo, ukukhulekele ukukhula kwabo. Kube ngumsebenzi wakho ukuthi ngithandazela nangu, ungathi uthi angayiboni indlela ngoba akasekho endleleni, ungathi angakhula. Kube umsebenzi wakho ulocate abantu, nihlukane nami. Mina nomsebenzi kudala ngiwenza, ngi-right la ngikhona. You have not even done a quarter of what I have done, so ufuna Jehova ngcwele. Kukhona abantu who need your prayers, seriously need your prayer ukuthi babe matured enough to stay. Yebo, bathina simehlane, simehlathini, sime phasi esihlahla, ngiyangizwa, kodwa sime amatende. Wena ungena ku4 amatende nakhona eze nawo. Wena sosibona unamandla okulungisa mina ma. Kunabantu even in this church, you have to sit down and pray for them. Father, I pray for uSibongile, may God uplift him. Father, I pray for uNey, may God uplift him. Father, I pray for uSibanibani, may God. Kunabantu abakanjalo. Ngenze ukuthi mina ngihlezi ebukhoneni, ngihlala ngisebukhoneni. I love God that much ukuthi ngihlala ngisebukhoneni. That is why ungifonela ngo-2, ungifonela ngo-12, ungifonela ngo-1, angibambi lapho. Kodwa uma ungifonela before 8 or 9, ngiyayibamba ifoni ngikhulume nawe. Phela afuna silungise indaba. Ufonela ngoba 2 ekuseni, ngizwa ipoko zakho sokubiza mina, ufuna nami ngingalali ngapha. Hayi bo, sesibona ekuseni, angeke ufe. Sesibona nini? Kuthi I pray, I travail, ngiyayilwela ukuthi uKristu abunjwe ngaphakathi. Akuzoyithandaza into ukuthi ngithandaza ukuthi uKristu abunjwe phola. Thandazela lento ukuthi ngithandazela iphola le. Manje siyibona left, right and center, kudlala ibhodlela ngapha nangapha, kudlala amabhiya ngapha nangapha, teenage pregnancy ngapha nangapha, abortion ngapha nangapha, ubugebengu ngapha nangapha. Uthi, "Baba, ngiyathandaza, I pray ukuthi uKristu abunjwe kule youth yasephola." Uma esikhaleni, ngangizwa ngoba uma esikhaleni uthi, "Baba, ngiyathandaza manje uKristu abu." Angisho ukuthi abeze esontweni nami, kodwa nje bafanele bayibone lento nami engayibona in Christ. That's what you should be praying for. Nikona ngani? That's God. In the book of Exodus 1, verse number 20, the Bible says, "Therefore God dealt well with the midwives." The Bible says the people multiplied. The people, but 90%, let people multiply. Let people receive Christ in a large number. Let people receive Christ in a large number. Let the number of Christians multiply. Uyabona ama-Muslim amultiply kanjani? Even in the country, manje seba government manje. That's how they are multiplying. And some of them, they are even people who are sponsoring and investing in the things that has to do with the country. It means there are certain parts of the country they have power to control because they have invested in those sectors of the country. Ngiyangizwa kona? So nathi let's pray for Christians to reach that level. Sesiwakhile amasonto, sesidinga abantu who will even influence ama politicians, who will help ini ama-politicians to do the right things for the sake of Christians. Kuyamatshwa manje, amasonto bafuna kwabeka elinye ijoke la. Kuyamatshwa manje ngoba se-Cape Town, if I'm not mistaken, namhlanje kuyamatshwa manje. Ngikhuluma nawe, kunzima against amasonto. Thandazela abantu fana bunje Kristu kuphi ephola, abaphethe endaweni yasephola, ba-ward councillor, bantu abakhulu, uzuyofika kumeye ubheke ukuthi, "Baba, ngithandazela ukuthi angavumeli amanyala kodwa ubunjwe Kristu ngaphakathi kwalo." Once you start praying like that, I'm telling you, you are going to see change. Lindo usiza nokuthandazela mina ukuthi Kristu akabunjwe ngaphakathi kwami. Will it help? Yabona, ngakusiza dala bunjwe Kristu ngaphakathi kwami kudala. Ngisindisiwe phela mina, ngisila abafundisi bona baphuza wayini. Ngisindisiwe mina, angithwalanga mina, ngithwele isiphambano mina. Mawuthi angishintshe ukuthi ngibe njani, ngivutha umlilo lapha phambi kwakho. There are people who need your prayer, serious. Yona nehlezi ngiyitshela abantu, makungavela umuntu o-right nonemali la, eme la phambi kwenu la, athi akaphumi la sontweni ninganikeli 100,000, ngeke aphume ningayinikeli. Kodwa uright, uthi umama soyithatha, kodwa ingaba khona. I'm telling you the truth. When rich people ask for donations, people. people, they have money. When the right people come and ask for donations, people don't have money. They have opinions, they have views, but not money. It's easy to support someone who is rich because you think you are buying into a future, but you are not part of their future. You are part of their problem. When they see you, they see a problem. They don't see you as someone who can partner with them. But akunankinga, akunankinga. Ningaqhubeka nibanike. If a rich person adinga ilift naye, nongenayo imoto angamhlanganisela ikari. Ima la, ngathi ukuhlanganisela. Kodwa wena mathiwa ufuna ilift yokuthi bank. Le nto ozoyenza kungenzeka ibenefit yena. I'm telling you. Angithi sicabanga ukuthi siye endaweni eyodwa. Siyongena eminyango, eminyango esiyakuye ehlukene. Kodwa emqondweni wethu sikathi semnyango wodwa. Bese siyana. I wrote something the other day and I said, when poor people or poor men, two poor men meet in a rich man's house, they become enemies. When they meet, two poor men meet in a rich man's house, I'm telling you, they become enemies. Emibuze, why ngicabanga ngoba phela ngipoor? Omunye ucabanga ukuthi kuliwa naye. Nalomunye ucabanga ukuthi uthatha isikhala sami. The rich person invited both of you because rich people plan before they have guests. So they have rooms for both of you. But you will kill each other. And when you die, the rich person will go out and invite other two poor people. Because unesikhala empilweni yakhe nakumansion yakhe yabantu abawu2 abahluphekile. Ukufa kwenu kuvuleka isikhala sabanye. Ngabo akanilamuli manilwa. Uyanivumela ukuthi nilwe, nibulalane. Nalo ozosala uzohamba naye ngoba phela ngeke ahlale nombulali. So when two broke people meet in front of a rich person, instead of teaming up and becoming one and making sure ukuthi ama-ideas wabahlangana so that they can be seen as a unit in front of this rich person, they fight against each other. A house divided will never stand. These are issues efuna ukuthi mase sishumayelene ke ngabathakathi bese sibuya kuwo. Ukuthi ulwelani nolindo nithandazelwa umfundisi oyedwa. Ngoba uthi umfundisi makabeka izitulo esontweni, wabeka esanei, wabeka nesalindo. So mina mase ngilwa nolindo, ngilwelani naye phela ngoba kunesitulo sanei, kunesitulo. Nilwelani? Mabalo bonei nolindo, mabaqeda ukulwa bayeka bawuhlala phansi. Ngeke ukuhlala abanye abantu. Ngoba lesitulo leso umfundisi usibeke la for abantu ababili ekumele bahlale kubo. There will always be an empty seat in a house of an anointed prophet. Because people who are under that prophet will fight to be loved by the prophet. Forgetting the fact that umprophet uprovide izitulo, izihlalo zabo bobabili. Balwe ungathi ugqobo ke mangibeka kakhulu isandla kuba kumondlana luyaphela mase ngiza kuneyi kufika imvuthuluka kanti nje kanti iyafana lento. I pray that God opens our eyes. When I prepare a message, I prepare a message for everyone who will attend the service. It's not just for you alone. It's for everyone who will attend the service. That is why it satisfies everyone that attends the what? The service. Nkosi yami ngiyabathandazela oSafira noPaul. Bantu abazothi asingayibulali into engena. This is a message for everyone. That is why we are recording it for YouTube. Wena ke sowuyalwa ucabanga ukuthi indaba iphelele ngawe kodwa uyabona kune camera every day. Lo sho we are not only preaching to you, we are also preaching to those who are about to come. And then senishayele ke nini, senibulalele ke nini. Naniphuma kungena abanye. Manihamba kungena abanye. Manisuka kungena abanye. Bengabe nawe unesikhala sakho but wena uzikhiphe ngokulwa nomuntu engamelulwe naye. Ngoba noma ungena la ongenelanga naye yena futhi wawungezanga naye. Kodwa sowubona isitha la ufika khona ngoba kuyaphakwa. Ngoba kuyaphakwa kule ndawo. Lo mfundisi lona uyayivula iminyango. Senilwelani phela ngoba uneyikhiya zokuvulela nina nonke. Yiyo lento engilethe la. Ngeke uze la isikhiya sakho singekho la. So ukuthi omunye isikhiya sakho usithole kuqala kunawe akusho ukuthi hamba umphuka, ngoba esakhe sivula owakho umnyango, ngeke sivule owakho. Am I helping someone today? Midwives shouldn't kill the male kid. Ayingafi lento enkulu esihlanganisela. Isibula isenze sibulalane. Kanti ngabe siyezwana? Niyazi ukuthi kube siyezwana ngasekudeni kangakanani? Niyazi kube siyezwana ngasigcwele nokugcwala namhlanje. But into esenza ukuthi abanye bangezi beze Sunday kuphela ukuthi asizwane. Umuntu umbona ahambe nawe mini uyesaba ukuhamba nawe ebusuku. Uthi ngcono ngihambe nawe kukhanya ebusuku ngoba ngimazi angenzani. Uyesaba, abanye bayesaba, abanye baye endaweni eyodwa kodwa masiphuma la uzobona. Omunye usuke sekajika ikhona lesibili ubalekela ubani umzalwane baye estradini esodwa akabethembi. Akabethembi umuntu asonta naye akabethembi. La iteksi sifile la ngaphandle. Omunye wathola omunye ehlelela ephambili akasahlali khona ngoba sekuhlela umzondayo soyendlula. Ungamele ukuma kunothi ahlale eduzane nomuntu angazwani naye. Angase kayigibela kodwa sengiyigibele manje. Ungamele ukuma angafane omunye ungamele ukusala. Bakuthiwa asikho isikhala funa ahlale eduzane nomuntu angezwani naye. Uze umangale yini enenza ningezwani kodwa nimemeza I receive esontweni elilodwa. Thandazana nabafazi ababili uPhura noSafira. Iyakuchaza lento. But ayingafile asikamlaleli uFaro. Nawe ngikutshela lo. Defy the instructions of Pharaoh. UFaro lothi bulala nani. UFaro lothi hleba nani. UFaro lothi jaja nani. UFaro lothi bukelanani phansi. UFaro ufuna kufe nini. Mangangena deeper lento. Labafazi ababili laba noma lama midwives ababili they were Hebrew, they were not Egyptians. So Pharaoh was saying, let Hebrew people kill Hebrew people, not Egyptian. They were not Egyptian. Literally, there were two Hebrew midwives. Bantu kufuneka esontweni basibambise, basibonise indlela yibo abasicindezelayo. Hebrew against Hebrew. Yilwele ke lento ngifana nalaba bafazi ababili umfundisi wabafundisa ngakho namhlanje. Akunafu abantu ngegama lami. Akunahambi abantu esontweni ngegama lami. Abantu abangalahlelwa izinto ezinkulu ngegama lami. Ngehlo nje lami elimbi. Phela umuntu kuyenzeka ahamba ngabuyi esontweni ngoba ngimbuke kabi. Ngisayizile wabona nokuthi hey. Yabona lela sonto lela. Ngabantu abafuna nomfundisi wabo. Ngendlela bangibuke ngayo ngizokuhlazimula umzimba. I pray for people who believe midwives of destinies. Because there are people who are coming. This coming Saturday kunabantu abezayo and abasiba la. Niyangezwa mos? Abasiba la Paul. They come from outside. Ukuza kwabo nokuhlala kwabo kudetermine yithi. We are the ones who determine whether they stay or they just visit once and never come back. Kudetermine yithi lokho. Kucontrola ubani yithi lo. Ayikho into ebuhlungu njengaleyo ukuthi kube nomuntu ongabuyi esontweni because of indlela umtreat ngayo wena. Ungambulala umuntu aqala ukukubona ngenkulumo yakho, ngehlo lakho, ngokwenza kwakho. Hospitality is needed this Saturday. People are coming. Hospitality is needed. Abantu abakwazi ukuphatha kahle abantu, bakhulume kahle nabantu. Bantu laba, they are human beings. Kungenzeka umqasho wakho wakusasa. Kungenzeka isibali sakho sakusasa. Kungenzeka isihlobo sala uyothathwa khona uyonza njani? Wamphatha kabi esontweni waze wakhuluma ngawe makafika ekhaya. Makakubona bathi bazothatha bathi hayi kahleni kayo simlobole lo. Nenhliziyo embi. Lona wangenza ngazonda isonto. Cabanga sekumele ngawe uyashada manje. So yinto nje wayenza ngoba phela umenzi uyakhohlwa kodwa akenzi njani? Raise your right hand, say, Father. Bless me in this city. Bless me in this country. Make me a midwife of destiny. Make me a midwife of destiny. In Jesus' name. Someone shout amen. Asimele inyawo zethu.